Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala banyak menyebut tentang pelbagai perkara. Antaranya nama-nama rasul sebagai contoh, ya, ada nama-nama rasul, ada nama-nama nabi, ada nama para malaikat, ya, ada nama-nama binatang, ya, malah sebahagian daripada nama rasul, nama nabi, ya, nama binatang-binatang ini dijadikan sebagai nama surah. Cuma pada kali ini kita akan menyebut tentang berhala, ya, nama-nama berhala yang disebut dalam Al-Quran. Mungkin sebahagian kita agak terkejut, ya, bila mengetahui bahawasanya Allah menyebut nama pelbagai berhala di dalam Al-Quran. Dan nama-nama berhala yang disebut itu terdapat dalam dua surah, ya. Surah yang pertama yang kita akan tengok ialah surah Nuh, ya, surah yang ke-71 pada ayat yang ke-23. Kalau boleh saya bacakan ayatnya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu la tazarunna alihatakum. Mereka, yakni kaum Nabi Nuh, yakni Bani Rasib. Bani Rasib ni kaum Nabi Nuh, ya. Mereka mengatakan kepada kaum mereka, la tazarunna alihatakum, jangan sekali-kali kamu tinggalkan sembahan, ya, sembahan kamu ataupun peribadatan kamu terhadap berhala-berhala ini. Wala tazarunna, dan mereka sambung lagi, dan janganlah kamu tinggalkan penyembahan terhadap 5 berhala, ya. Apakah nama-nama berhala tersebut? Yang pertama disebut Waddan, yang kedua wala suwa'an, yang kedua Suwa', wala Yaghus, ya, yang ketiga Yaghus, yang keempat Ya'uq, yang kelima Nasar, ya, ataupun Nasran. Jadi ini 5 berhala. Yang pertama, kalau saya boleh ulang, yang pertama ialah Waddun, yang kedua Suwa'un, yang ketiga Yaghus, yang keempat Ya'uq, yang kelima ialah Nasrun, ya. Jadi inilah 5 berhala yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 23, ya, surah Nuh, untuk mengatakan bahawasanya Nabi Nuh, ya, merupakan salah satu ataupun Nabi yang pertama yang berhadapan dengan penyembah berhala, ya, kerana kita tahu pada zaman Nabi Adam belum ada orang sembah berhala. Pada zaman Nabi Idris belum ada yang sembah berhala. Tetapi setelah kewafatan Nabi Idris, ya, datang para ulama yang mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, ya, mereka para ulama ini, ya, setelah daripada kematian mereka, oleh kerana masyarakat ataupun orang ramai, ya, merasa rindu kepada para ulama ini, ya, maka syaitan telah membisikkan kepada mereka supaya melukis gambar para ulama ini, ya. Jadi mereka melukis. Kalau mereka rasa rindu, mereka tengok pada gambar ni, dan gambar-gambar tersebut disimpan di tempat ibadah mereka, ya. Lama-lama mereka terfikir untuk menjadikan gambar ini, ya, sebagai patung pula. Ya, apabila syaitan datang bisik pada mereka, tak cukup dengan gambar, kamu kena buat dalam bentuk patung supaya rasa cinta dan sayang kamu itu lebih apa kita panggil, lebih kuat lagi, ya, kepada para ulama ini. Maka akhirnya mereka buat patung, 5 patung, ya, 5 para ulama tadi, ya, yakni Waddun, Suwa'un, Yaghus, Ya'uq dan Nasrun. Dan lama kelamaan, ya, patung-patung ini sebahagiannya diletakkan di tempat ibadah mereka. Setelah kematian mereka, datang anak-anak cucu mereka. Setelah anak cucu mereka, datang cicit mereka, dan seterusnya lagi, ya, beberapa generasi selepas itu. Dan akhirnya mereka tidak tahu mengapa, ya, patung-patung ini dibuat ataupun dijadikan dan diletak di tempat ibadah mereka. Maka akhirnya mereka menyangka bahawasanya patung-patung ini mesti disembah, ya, dan akhirnya 5 para ulama ini yang telah dibuat dalam bentuk patung dijadikan sembahan mereka. Maka bermulalah, ya, episod penyembahan berhala yang asalnya merupakan patung kepada para ulama mereka, ya. Ini pada zaman Nabi Allah Nuh AS. Dan kita tahu bahawasanya apabila Nabi Nuh datang, ya, diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi Nuh lah, ya, nabi dan rasul pertama yang berhadapan dengan penyembah berhala yang kita panggil sebagai kafir musyrik, ya, kerana kafir terbahagi 2. Yang pertama kafir musyrik, mana kafir yang menyembah selain Allah, ya, sama ada mereka menyembah berhala, menyembah pokok, ya, menyembah matahari, menyembah api, menyembah apa saja. Ini dipanggil sebagai kafir musyrik. Dan satu lagi kita panggil kafir ahli kitab, ya, maknanya kafir yang terdiri daripada orang-orang Yahudi dan Nasrani yang Allah turunkan kitab,
ya, tetapi mereka telah menyelewengkan pengajaran ataupun perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang terkandung dalam kitab mereka, ya. Dan ini jelas dalam Al-Quran, di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam surah Al-Bayyinah, auzubillahi minasyaitonirrajim, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Jadi dalam ayat ini, ayat pertama ni disebut dua jenis kafir. Yang pertama kafir musyrik, ya. Yang kedua ialah kafir ahli kitab. Jadi 5 berhala ini disebut namanya dalam Quran, dan sudah tentu, ya, kita sebagai orang beriman, ya, tak boleh menjadikan 5 nama ini sebagai nama anak kita, cucu kita ataupun kawan baik kita. Kerana apa tuan-tuan? Kerana 5 ini walaupun asalnya adalah para ulama yang hebat, ya, yang beriman kepada Allah dan Rasul, yang berdakwah kepada masyarakat, tetapi, ya, setelah mereka meninggal, mereka dijadikan sebagai patung dan disembah pula oleh masyarakat. Jadi 5 patung ini kalau kita boleh sebut sekali lagi dalam ayat yang ke-23, ya, surah Nuh. Yang pertama ialah Waddun, yang kedua Suwa'un, yang ketiga Yaghus, yang keempat Ya'uq, yang kelima ialah Nasrun, ya. Ini yang pertama. Kemudian, ya, dalam suratul Najm, ya, dalam surah yang ke berapa suratul Najm, ya, surah yang ke-53, ya, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam 2 ayat, ayat yang ke-19 dan ayat yang ke-20, Allah sebut 3 lagi, ya, nama berhala, dan ini berhala yang memang dijadikan sebagai berhala utama kepada masyarakat Quraisy di Mekah. Kalau 5 tadi bermula pada zaman Nabi Nuh, ya, 3 ini adalah pada zaman masyarakat Arab, ya, terutamanya pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan mereka ini disembah, ya, sebagai sembahan yang diminta pertolongan. Ya, ketika mereka menghadapi kesusahan, bala bencana dan seumpamanya, mereka minta kepada tiga-tiga, ya, sembahan tadi. Apakah nama berhala tersebut? Ya, seperti mana disebut dalam ayat 19, auzubillahi minasyaitonirrajim, afara'aitumul lata wal uzza. Kemudian ayat 20, wa manatas salisatal ukhra. Ya, jadi pada ayat 19 Allah menyebut, apakah kamu wahai orang kafir, ya, menganggap wajar, ya, kamu menganggap bahawasanya Al-Lata, ya, patung Al-Lata, wal Uzza, patung Uzza, wa Manat, dan patung Manat, as-salisatul ukhra, yang ketiga itu sebagai anak-anak perempuan Allah, ya. Alakumuz zakar walahul unsa, ya, sambungan pada ayat yang ke-21, di mana Allah tanya kepada mereka, apakah kamu menganggap bahawasanya 3 berhala tadi, Al-Lata wal Uzza wal Manat, ya, wa Manat, 3 ni sebagai sembahan kamu yang merupakan anak-anak perempuan Allah, banatullah. Sedangkan, ya, sembahan-sembahan lain yang mereka jadikan sebagai sembahan, yakni 5 patung tadi, ya. Jangan terkejut, 5 patung yang dijadikan sebagai sembahan sejak zaman Nabi Nuh tadi masih lagi disembah, ya, oleh masyarakat Arab jahiliah. Tetapi yang membezakannya ialah 5 yang datang daripada zaman Nabi Nuh tadi adalah patung-patung ataupun berhala yang berjantina lelaki, ya. Manakala 3 yang mereka sembah yang mereka buat pada zaman Arab jahiliah ini merupakan patung betina, patung perempuan. Siapa dia? Al-Lata wal Uzza wa Manat, ya. Dan inilah, ya, kalau kita boleh sebut 8 berhala yang disebut secara jelas namanya, ya, oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, ya. 3 berhala daripada suratul Najm, surah yang ke-53 dalam Al-Quran pada ayat 19 dan 20, manakala 5 lagi disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Nuh, surah yang ke-71 pada ayat yang ke-23, ya. Jadi kalau ada orang bertanya kepada kita, ya, adakah di dalam Al-Quran ada nama-nama berhala, sebagai bukti bahawasanya memang masyarakat dunia, ya, sejak zaman Nabi Allah Nuh AS ataupun sebelum zaman Nabi Allah Nuh AS menyembah berhala, ada tak nama-nama berhala ini disebut atau dicatat dalam Al-Quran? Maka jawapannya iya, memang ada. Kerana apa? Kerana Allah telah membuktikan dalam 2 surah, yakni suratul Najm, surah yang ke-53 pada ayat yang ke-19 dan 20, dan juga dalam surah Nuh, surah 71 pada ayat yang ke-23. Sekadar itu berbincang kita untuk kali ini. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.